Chin khuanak sin a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 9 2025 tlawngkan ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Chinram ah vote cazin zohtu an mal. Ralhrang panga mipi kut ah an pe aw. Mon ramkulh ah mipi 140 an kai. Ralhrang in doawknak a let hnih an fehpi tum. Gaza kahcolhnak a pakhatnak an lungkim zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Chinram ah vote cazin zohtu an mal. Chin ramkulh sung ralhrang controlnak hnuai i um Hakha le Tidim khuapi ah dik lo zet i thuneihnak latu ralhrang commission pawl i hrilawknak hrang vote cazin tarmi pawl cu zarh khat luan a si zo nain hmunram um mipi pawl cu vote pe ding thinlung an neih lo ruangah vote cazin tarmi a zohtu an mal tiah Hakha khuapi sung i laihlummi pakhat cun a sim. Anih cun tuisun ni tiang ah cun vote cazin tarmi a zohtu kan mal zet. Vote pek tik cu ah ziang kan bang ding ti cu sim a theih lo. Hakha khuapi sungah cun humhimtu le kilvengtu, mipi hrang i ṭan laksaktu kan nei lo. Hakha khua sung i mipi pawl cu ralhrang kut hnuai ummi, ralhrang control mi kan si tikah vote pek tik cu ahcun kan duh khal ah kan duh lo khal ah vote cu kan pek tengteng a ṭul ko ding. Vote kan pek lo a si ahcun kan nunnak in a tuar phah thei. Kan thih thlunak cun vote kan pek cu a ṭul ko ding. Tufang Hakha khuapi sung i mipi siseh, Hakha khuapi ah bionak hon raltlantu pawl kha an kim lo zet. Khuasung rori ah kan um nain kan zalen lo. Kan mai duhnak le ṭulnak hmanh ah ralhrang pawl in kai pang pei maw tiin thinphang cingin kan vak suak ṭheo. Kan ram neitu hi zohan ci, ralhrang maw Chin dothlennak sualtu tiin thusuhnak tuah bang sehla, tu hri ahcun ralhrang pawl in kan ram an nei tiah kan sim thei. Ziangahtile kan ram sungah ralhrang pawl in ngeih kho zetin umhmun an kuar hrih lai. Chinland Council cun ralhrang vote peknak sung i teltu cu mi zoh an si hmanh ah an parah hremnak kan pe ding tiin thusuah an tuah. Asinain ralhrang lam kan ṭang tinak cu si loin duh lo cung i vote kan pek cu a ṭul ko. Humtu le runtu kan neih lo tikah kan thih thluh ding hnak cun ralhrang duhdan deuh i kan um cu a ṭul ko tiah Hakha khuapi sung i Laihlummi pakhat cun a sim. Hi thu ah khuami pakhat cun December ni 28 sun i an thawh dingmi hrilawknak a ṭhenkhatnak hrangah vote cazin pawl cu ralhrang council kuthnuai election commission pawl in September ni 30 sun ah a pehpar umi pengṭhen, khuate, veng pawl ah an rat tal celcel zo. Hrilawknak a ṭhenkhatnak i tel Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi khal ah vote cazin pawl an tar thluh zo nain vote pe ding i mipi pawl cu kan lungtho lo, kan ngaihsak lo zet. Vote thla ding ah zo pawl i hmin cazin a tel timi va zohtu khal minung an um tuk lo. Hihi hrilawknak maw si a si tiin kan ruat nasa. Kan ngaihsak lo i kan thinlung khal ah a um lo. Vote cazin pawl cu an tar thluh zo. Asinain vote petu ding hmin cazin zohtu an mal zet. A dang khuasung mipi pawl khal vote cazin an zoh tuk lo in a lang. Cui tlun ah vote cazin an tarmi pawl khal awlsam titi zoh thei ding in an tar lo. Tu ahcun information zung khal ah an tar zo. Asinain inn leng ah si loin inn sung ah an tar. A leng in ralhrang kut hnuai ralthuam kai palik pawl in an kil. Cuti a si tikah mi zoh khal in vote cazin an zoh ngam lo. Hi vote cazin tarmi pawl a siatsuahtu le hnaihnoknak a petu pawl cu thawngthlak an si ding tiin signboard an tar. Hakha khuasung innsang pakhat cun ralhrang commission pawl in vote cazin an tar ti khal an thei lo, a zoh khal an zoh duh lo tiah Hakha khuapi sung i Laihlummi pakhat cun a sim. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi sung khal ah ralhrang commission pawl cun vote cazin pawl cu veng tinkim ah langha zetin an tar nain vote cazin tarmi a zohtu an mal zet tiah Tidim mipi pawl cun an sim. Ralhrang panga mipi kut ah an pe aw. Sagaing ramṭhen Hmawlaih peng sungah ralhrang ṭuanthar minung pahnih, Pyusawṭhi minung pahnih le innhra uktu minung pakhat pawl cu ralthuam meithal zunruk thawm mipi ralkap kut ah an pe aw tiah Hmawlaih Revolution i ṭuanvo neitu cun a sim. September thla sungah ralhrang pawl i Khalaya 222 Battalion ihsin ralhrang ṭuanthar U Han Hthe U cun MA phun meithal zun khat keng in mipi ralkap kut ah a pe aw. Cuvekin Hmawlaih peng, Cu Kungping khua i innhra uktu U Caw Min khal ralthuam meithal zun hnih thawm mipi ralkap kut ah a pe aw. Cu tlun ah Hmawlaih peng Yuatik khua i Pyusawthi Min Zaw Htun le Nuamping khua i Pyusawthi Lui Mu khal ralthuam meithal zun thum thawm mipi ralkap kut ah an pe aw. Hi ralhrang le innhra uktu pawl hi Tinghet operation zongah an hman laimi meithal le cerek pawl thawm mipi ralkap kut in pek awk ruangah lungawinak langhternak ah tin tangka kan pe. An zaten September thla sungah ralthuam thawn mipi ralkap kut i pe awtu pawl an si. Ralthuam thawn an pek awk ruangah a pehparmi dothlennak sualtu pawl in laksawng ah tangka an pe tiah Mawlai Revolution i ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. Cuvekin Taningtari ramṭhen Palo peng Khalaya 101 Battalion i ralhrang mi pakhat khal ralthuam meithal zun khat keng in mipi ralkap kut ah a pe aw tiin KNU Mikle Thawai District cun thusuah an tuah. October ni ruk sun ah Palo peng ralhrang pawl i. Khanaya 101 Battalion ralhrang mithar pakhat cu Karen National Liberation Army KNLA Brigade 4 KNDO Battalion 7 hnenah a pe aw. Hi ralhrang peutu cun MA1 phun meithal zun khat, cerek bawm pali le cerek pawl keng tel i mipi ralkap kut e pek awk ruangah laksawng ah tangka kan pe. Hi ralhrang mithar hi ralhrang pawl in lo thei lo in kaimi a si tiah kan thei. Thuneihnak latu ralhrang pawl in lamzin a phunphun hmang in kaikhihmi ralhrang mithar pawl dinhmun in nanmah thawn a naivaimi mipi ralkap hnenah ralthuam thlan peo thlu dingah kan lo theihter duh tiin Karen National Union cun forhfialnak an nei. Mon ramkulh ah mipi 140 an kai. Mon ramkulh sungah thuneihnak latu ralhrang council kut hnuai ralhrang commission pawl in an tuah tummi hrilawknak a ṭhenkhatnak ah Monram um mino le mipa pawl cu ralhrang pawl in nasa zetin an kai tiah khuasung mipi pawl cun an sim. Monram um thuthang pawl in an sim dan vek a si le kaikhi thong a tam bik hi mino pawl an si. Ralhrang controlnak hmunram i um khuate i mino pawl tam zet an kai. Ralhrang pawl cun pumaw a phunphun hmangin an kai. Ralhrang pawl cun tualsung mino le mipa pawl cu mi pakhat tete in an kaih caan a um vekin a burbur i an kaih caan khal a um. Kaikhi tongtu sungah ralhrang council hnuai veng uktu thawn an naivaimi an si le tangka thawn an tlenter i cutin an chuah. Mino le mipa an kaimi a tam sawn pawl cu tuisun ni tiang an thlak rih lo. Ralhrang pawl cun hrilawknak a nai vekin mino an kaidan pawl khal tuihlan hnakin an sosanter sinsin. Raldonak vanzam thawn bomb thlaknak siseh, drone thawn bomb thlaknak le ralthuampi kahnak khal tuihlan nakin a lethnih rori in an fehpi tum. Cucu ralhrang pawl in a tak i hmalaknak nei dingah an nemhnget thluh zo. Myanmar ram sung hmun tinkim rori i ral an sun ruangah le leilam an sun zomi pawl a tam tuk ruangah raldonak vanzam an hmang. Leilam in operation an fehpi thei lonak hmunram khal ah raldonak vanzam thawn bomb an thlak i ralthuampi an kap. Beunak hawn raltlantu pawl umnak lam ah duhtawk in raldonak vanzam thawn bomb an thlak. Beunak hawn raltlantu pawl umnak lam i bomb an thlaknak a san tla cu raltlan pawl khuapi sung an kir salnak ding cutin vote peknak i an tel theinak ding tumtahnak an neih ruangah a si. Mon ramkulh sungah kaikhinak a sausan tuk ruangah mino lawng hmanh si nawn loin pacang no tiang an him nawn lo. October ni 8 sun lawngah mino minung 15 nakin man lo an kai. Hi mino kaitu pawl hi a hleice in ralhrang kun hei ralthuam kai Pyusawṭhi le palik pawl an si. An cangvai dah a nasa zet. Nitin deuh rori mino an kai. Mon ramkulh i khuate hrekkhat ahcun mino le pacang no hmu ding an um tuk nawn lo. Tui mipa um sum pawl khal kum upa deuh lamlawng pawl an si. October ni kadis in October ni kua sun tiang i pinsinnak kan tuahmi sungah cun Bilin, Tathung, Madung le Yi peng sung lawngah mino minung 60 tlun cu ralhrang pawl in zianghmanh a san um lo in an kai zo. Kaikhi tongtu lakah a tam sawn cu mino pawl an si. Mino an kaimi pawl cu ralhrang ṭan i an pe ral hmai an kuat. September thla sung lawngah ralhrang pawl cun Mon ramkulh sung i tualsung mino minung 240 an kai zo tiah Monram um thuthang cun an tarlang. Ralhrang in dohawknak let hnin an fehpi tum. Thuneihnak atu ralhrang pawl cun furpi a cem thlang ruangah leiva le boruak thun raldohnak a let hnih rori in fehpi dingin ralkap kawngsil ralrelnak JLC special meeting sung i an relcat thu Naypyidaw thuthang hramsirh san in ramsung media pawl nih an tarlang. Tui October thla sungah ralhrang pawl i lei ralkap, lawng ralkap le van ralkap hotu General Caw Suali nih hauhami Joint Operation Command meeting sungah tuvekin an relcatmi a si. An thurelcatnak vek a si le vanzam thawn bomb thlaknak khal tuihlan hnakin a let hnin a tam ding thu leipar khan tuihlan in hloh zomi ram pawl cu hrilawknak hlan a rang thei bik in laksal an tum thu theih a si. War Office sung nitin an tuahmi JOC Joint Operation Command meeting ah General Caw Sualin in a hoha i furpi a cem thlang ruangah boruak le leipar in dohawknak let hnih rori in fehpi dingin an rel zo. Hrilawknak hlan ah theitawp in an hloh zomi khuapi pawl le thluhsal dingin khua an khang tiah Naypyidaw thuthang hram in an sim. Hi tu ah CDM Captain Zin Zaw cun ralhrang pawl dinhmun in boruak lam vanzam thawn dohawknak nasa suan in an fehpi i mi an doh khal ah sumpai cemliam malmi para motor pawl tal in lamzin phunphun an hmang ding tiah a sim. A hleice in vanzam hman a si le kan neh deuh ding tiin an ruat. Para motor, Eurocopter mawngtu pawl cu vanzam ralkap pawl vekin fumfe i zirnak an nei lo. Nitawi training an pe an muanter chih. Cuvek a si tikah tikcu khal a heu lo i sumpai cem khal a mal. Hi vek pawl ahcun rikhiah a um. Lei Paris in meithal thaw an kah a si le an ngah thei ding. Machine gun ti vek ralthuampi thaw an kah a si le an hrangah ken theinak a mal zet. Asinain ralthuam ṭhaṭha um lonak, mipi pawl umnak ah hin hi vek man awl pawl an hmang tam. Silonak a nai tikah bom an thlakmi khal a tam sinsin. Mi an do kha le mi an neh lo. Leiram lawng an la thei. Hrilawknak an tuahnak ding hmun khal ah minung an pung cuang lo. Tahchimnak ah Mube, Phekhung, Dimosu le Prusu pawl zoh tikah minung an pung lo lawlaw. Cutikah mipi pawl cu an raltlannak hmun pawl ah bom an va thlak lala. Minung an ko phah tinak a si. Amai controlnak hmunram pawl ah cun bom an thlakmi hmuh ding a um hrih lo. Cutikah mipi bom thlak an ṭih ding i amai control mi ram sungah thleng ding in an tuah hrim. Tuksum zai an cangvai cutin minung an ko. Thla zan khala Mungyaw peng sung anmai rinhlelhnak hmun ah bom an thlak. Hrilawknak an tuah tumnak hmun pawl ah mipi tlung thlu ding an tumtah bik cu a si ko tiah CDM Captain Zin Zaw cun a sim. Gaza kahcolhnak ah pakhatnak an lungkim zo. Israel le Hamas karlak Gaza khuapi lak dohawknak a cem theinak ding rualremnak, remdaihnak um theinak ding kan thuburmi lakah a pakhatnak level cu Israel lam siseh, Hamas lam khal in an lungkim veve zo tiah America President Donald Trump cun a sim. Anih cun hi lungkimnak a pakhatnak level nak ah kaphnih karlak i kahcolhnak um theinak dingah le Hamas ralthuam kai pawl in an kaimi Israel mipi an thlah zalen thluhnak ding timi a tel. Gaza khuapi lak dohawknak khallam zongah Israel le Hamas ralthuam kai karlak ram hnih dohawknak kum hnih a kim i nikhatnak October ni riat sun ahcun Gaza dohawknak a cem verver theinak ding hmuhsaktu le ṭhansonak kam hmu rero zo. A rei hlan ah dohawknak zianghman um nawn loin kahcolhnak um nan thei ko ding tiah President Donald Trump cun a rel. Gaza khuapi umhmun kuar Hamas le Israel ram pawl cu President Donald Trump i thusuahmi thu ah tuizarh chungah Egypt ram ah thurel tlaknak an nei. Ram hnih palai thurelnak an i thumnak October ni riat sun ah President Donald Trump i thlahmi nisuah lai litnak America ram aiawhtu special palai Steve Witkoff, Donald Trump i son-in-law Jared Kushner pawl khal Egypt ram ah meeting-nak ah an tel ve. Donald Trump i thusuahnak a tuahmi remdaihnak timi ah a ṭhenṭhen den thurel tlaknak an nei. Caan karlak sung lawng si loin kahcolhnak um nan theinak dingah thlun dingmi 20 kha an rel tel chih. Cui thlun dingmi 20 sungah a ṭhenkhatnak level cu Israel lam siseh, Hamas lam khal an lungkim zo. Asinain a hlan ah Gaza remdaihnak, kahcolhnak hrang thurelnak an rat tuahmi ah za sungah za raurin a tak i an fehpi thai lo ruangah President Donald Trump i thusuahmi te ziangtintiang a thleng thei pei timi cu zoh le hngah rero lai a si ko tiah zinzoinak tuahtu lam cun an chim. Atakin President Donald Trump in kum hnih luan ram hnih karlak dohawknak a colhter thei, kahcolhnak a tuahpi thei a si le President Donald Trump cu leitlun i thil ti thei, remdaihnak palai, rualremnak tuah theitu palai timi minṭhatnak laksawng pek tlo rori a si tiah Gaza operation thui zunzoinak tuahtu lam cun an sim. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ah remdaihnak, rualremnak, kahcolhnak um thei ding in a pakhatnak level hrang i lungkimnak hminkhen ka tuahmi par ah ka di a riam zet tiah President Donald Trump cun amai social platform pakhat a simi Truth ah a tarlang. Tuvekin ram hnih karlak ah aa ṭhenkhatnak level an lungkim zo ruangah Hamas ralthuam kai pawl cun ralbawi an kaimi Israel mipi pawl an thlah zalen thluh ding. Cuvekin Israel lam khal an ralkap hriakkhap pawl cu Gaza khuapi suahsan in anmai ram ah an kir sal ding. Cumi hmun ram hnih karlak ah kahcolhnak, remdaihnak le rualremnak timi kan rel peh vivo ding tiah President Donald Trump cun a chim. Israel ram Prime Minister Benjamin khal in Pathian kilvennak le lamhruainak ruangah Hamas ralthuam kai pawl in kan mipi an kaihmi pawl cu a rei hlan ah kan mai khua le ram ah kan hruai thei thluh ding tiah amai online social cahmai par ah a tarlang. Hamas ralthuam kai pawl khal in Gaza kahcolhnak um theinak dingah level pakhat cu lungkimnak kan tuah zo tiah thusuah an tuah ve. A thawk tak ah President Donald Trump cun remdaihnak hrang thurah rel dingmi thu ah Egypt ram ah ka feh ding. Hi khualtlawnnak cu a tuam bik October ni 11 sun ah a si ding. Thuruahrelnak ah thleidan awknak um lomi a bangra nawmi thawn kan rel tlang. Hihi Arab le Muslim hrangah Israel le kiangkap ram hrangah American hrangah sunglawi zetmi nihmin sintlak pakhat a si. Remdaihnak, kahcolhnak, rualremnak um thei dingin thurelnak sung i tel Qatar, Egypt le Turkey acozah hnen khal ah lungawi thu ka sim duh a si tiah President Donald Trump cun amai social media cahmai par ah a tarlang. Hi thu a leitlun zinzoinak tuahtu pawl cun Tufang ah Gaza kahcolhnak um thei dingah karbak pakhat a thleng zo timi cu a dikmi a si ko nain ziang tikah kahcolhnak diktak a thleng thei ding timi le ram hnih karlak dohawknak sungah Gaza ukhruainak ah Hamas ralthuam kai pawl i hmailam ziang vekin a rong cang pei timi thu ah tuiṭum i kahcolhnak hrang lungkimnak an tuahmi ah a tel lo tiah leitlun zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.